Coeliwch neu beidio, mae World of Warcraft wedi bod yn ffenomenon ym myd y gemau ers 12 mlynedd bellach. Dydy'r gêm ddim mor boblogaidd rwan nag oedd o'n ôl yn 2010 enghraifft pan o'na 12 miliwn o bobl yn chwarae'n gyson, ond mae o dal yn beth sy'n anhygoel pan ydych chi'n cofio bod rhan helaeth o gemau'n cael ei anghofio ro'n mis. Mae yna estyniad newydd ar y ffordd Legion, ac fe wnaeth y ffilm Warcraft diweddar blesio fans o'r gêm eitha dipyn, tra'n drysu pawb arall yn racs. A dyna grynhoi'r profiad World of Warcraft, dwi'n meddwl, rhyfedd a nerdy ac anealladwy i bawb, ond y rhai sy'n ei chwarae. Iddyn nhw mae'n dod yn agos at fod yn grefydd. Wel, dwi, coelwch neu beidio, erioed wedi chwarae. A pwy ydw i wrthod unrhyw grefydd da? Rwan, rhaid i fi fod yn onest, mae yna reswm am y droedigaeth sydyn yma. Unwaith i chi gyrraedd y lefel 20 yn World of Warcraft, mae'n dasgloi gwobr sgleiniog arbennig yn Hearthstone mwy am hynny nes mlaen. Sy'n handi achos mae'n rhoi pwynt cyfleus i fi stopio chwarae, rhag ofni World of Warcraft ddod yn un arall o fy obsesiynau. Dim adolygiad ydy hwn, mae yna ormod o bethau i'w gwneud yn y gêm i fi allu trafod popeth. Meddyliwch am hwn fel cofnod o fy nghama cyntau mewn i fyd mawr iawn. Felly dyma fy nghymeriad i enw wedi 8, wrth gwrs, Blood Elf Mage, ac os ydy hwnna'n swnio'n rhy nerdy i chi, waeth i chi droi'r fideo yma ffwrdd rwan. O'n i am adrodd ei holl anturiaetha, ond i fod yn onest fysa hwnna'n stori ddiflas iawn, heb ddechrau canol na diwedd. I gyd nath 8 mewn gwirionedd oedd lladd nifer gwirioneddol stupid o zombies, trolls, creaduriaid rheibus. Dwi'n meddwl bod fersiwn y byd yma o'r RSPCA yn hapus iawn efo. O ia. So well i fi esbonio pam bod gen i arbrydiau fabi gorilla a rhyw fath o hanner drai canner aderyn yn fy nilyn o gwmpas. Mae gan Warcraft system lle allwch chi fagu anifeiliaid anwes a'i gwneud nhw frwydro ei gilydd. Eto, fydd yr RSPCA yn gandryll. Ond do'n i'm yn gallu gweithio allan sydd i wneud, felly oedd gen i anifeiliaid yn fy nilyn o gwmpas drwy'r amser am ddim reswm. Rhai mae'n wedi edrych yn weird. Nath y gêm ddim job da iawn o esbonio fi sut yn union mae defnyddio fy anifeiliaid bach cute, ac yn gyffredinol nath o ddim job da iawn o esbonio unrhyw beth, ond i bai am y pethau hollol symudol, symud, ymladd ag ati. Nes i ddim gofyn i unrhyw'n chwaith, achos bod World of Warcraft yn gêm eithriadol o gymdeithasol yn y bôn, roedd fy mhrofiad i yn boenus o unig, a dwi'n dall bod hynny'n tynnu lot o reswm i chwarae'r peth yn y lle cyntaf, ond o'n i'n swyl. Ges i gynigion, ges i bobl yn gofyn i fi ymuno efo nhw ar ei anturiaethau, ac un dyn yn cynnig ffeit i fi. Serchus iawn, cofiwch, ond do'n i ddim yn teimlo'n gyfforddus yn gwneud. Pan mae'n y gêm wedi bod allan am 12 mlynedd, a chitha wedi bod yn chwarae am rhyw 2 awr, da chi'n teimlo allan o'ch dyfnder rhywsut. Sgwn i'n neb i fi am fy hun. Yr unig gysylltiad arall ges i efo pobl go iawn oedd pan nath na griw ohonyn nhw ladd rhywun mewn pentre o'n i wir angen siarad efo fo mwyn parhau efo'r gêm. Felly, dwi'n i'm, ella nes i'r penderfyniad cywir beth bynnag. Mae pobl just yn horrible. Beth bynnag, Mage o'n i, fel nes i ddeud, y dewis anghywir o bosib a chysidro mae dim ond un peth fydwch chi'n neud ar gychwyn y gêm, sef taflu rhew at y gelyn, neu mewn geiriau dipyn bach mwy prosaic, pwyso 1 ar y keyboard, drosodd a throsodd. Mae pethau'n gwella wrth gwrs, da chi'n datgloi mwy o bwer a cudd wrth fynd ymlaen. Erbyn lefel 10 ges i'r dewis o saethu tân yn lle rhew, nes i gytuno, achos dwi'n licio llosgi pethau. Erbyn lefel 15, da chi'n datgloi talenta, sef ffyrdd ychwanegol o addasu eich cymeriad. Fedrwch chi glymu pwer at ei gilydd i greu combos neu mewn geiriau dipyn bach mwy prosaic pwyso 2 ar y keyboard ddwywaith a wedyn pwyso 3. Ond does na ddim byd lot cymhlethach na hynny yn y rhan cynnar yma o'r gêm. Na i ddim honni bod i wedi mwynhau fy mhrofiad cyntaf o World of Warcraft gymaint â hynny, mod i'n medru gwerthfawrogi ar ôl trefnu rhyw 9 awr yn crwydro 1 cornel pitw o'r map, gymaint sy'n ei wneud yn y gêm a dyfnder y byd mae Blizzard wedi ei greu yma. Fedrai weld pan bod pobl yn magu gymaint o obsesiwn, neu o leia fedrai weld sut wnaethon nhw. Erbyn hyn, mae'r gêm yn dechrau edrach dipyn yn hen ffasiwn, a'r nifer o chwaraewyr ac felly y gymuned sy'n gwneud y gêm yn werth ei chwarae yn dechrau diflannu.
Ac mae hynny'n siom achos dwi'n meddwl bod ni angen World of Warcraft neu brofiad tebyg. Di gema MMO ddim wedi datblygu i'r un raddfa a genres eraill bod gema fel Destiny di bod yn llwyddiant mawr ac yn gwneud rhai pethau newydd, yr un fformula sy'n yna mewn gwirionedd. Mae'n hen bryd i rywun gymryd yr awena a thrio gwneud rhywbeth hollol newydd rhag ofn i'r math yma o gêm gael ei adael yn y gorffennol yn llwyr. Wrth gwrs, bydd pobl yn dal i chwarae tra bod yna reswm iddyn nhw'n wneud, a pam nes i yn y lle cyntaf, ddech chi'n gofyn, pa reswm mawr o'r gen i adael y byd yma ar fôl a threulio 9 awr cyfa yn y World of Warcraft? Wel, y fraint o gael chwarae fel y cymeriad yma, liadrin yn Hearthstone. Dim bod o'n newid y gêm, mae just yn beth cosmetic. Dim ond darlun, dim yn gwneud unrhyw wahaniaeth i'r profiad o gwbl, ond da chi'n mynd dallt, o'n i hangen ni, oce? O'n i hangen ni. Ie. Dwi'n sicr ddim angen obsesiwn arall.